So basically, what I would like to say now is I would like to talk about EET specifically. What is it? Yeah, we would love to know that. ตอนนี้ทุกคนคงสงสัยแล้วครับว่า EET จริงๆคืออะไรครับงั้นให้คุณลอเรนเล่าให้ฟังนิดนึงหน่อยแล้วกันครับผม Exactly. So the idea of EET is that I am very interested in neuroscience. I also coach and train people on something called neurocognitive and behavioral therapy. And my assumption, my belief is that based on neurocognitive science, emotions have a function. Okay, just a moment. So many technical words there. Yes. So ก่อนอื่นเลยนะครับคุณลอเรนเขาต้องบอกว่าเขาเป็นคนที่สนใจเรื่องของ neuroscience นะครับหรือว่าวิทยาศาสตร์ด้านระบบประสาทอยู่แล้วนะครับแล้วก็สิ่งที่คุณลอเรนเนี่ยมี expert หรือว่ามีสกิลที่สำคัญที่เขาใช้อยู่บ่อยๆเนี่ยครับเขาเรียกว่า neuron cognitive behavior therapy นะครับซึ่งส่วนตัวเนี่ยคุณลอเรนมีความเชื่ออยู่แล้วครับว่าไอ้ระบบประสาทเนี่ยมันมีหน้าที่ของมัน please So based on this model of neurocognitive behavioral therapy, the idea is that evolution has given us emotion in order to help us to survive. ครับการวิวัฒนาการของคนเนี่ยครับมันมีการสอนเราบางอย่างเพื่อให้เราอยู่รอดนะครับและการสอนเหล่านั้นเนี่ยมันสอนผ่านคำว่าอารมณ์เนี่ยแหละครับ And the problem we have actually is that if I believe that emotion have a purpose, they have a function that is useful for me, then if I am able to look at my emotions from a useful perspective, then I can make use of them. ดังนั้นนะครับถ้าอารมณ์ทุกอย่างมันถูกเกิดขึ้นมาด้วยเหตุผลบางอย่างนะครับแล้วถ้าเราเข้าใจฟังก์ชันหรือการทำงานของอารมณ์จริงๆเนี่ยเราสามารถปรับเพื่อเอามาใช้ให้มันเกิดประโยชน์สูงสุดก็ได้นี่ interesting point of view and exactly and the thing is because of this point of view this assumption my idea is that when you have an emotion you have two things you have a physical state and you have an emotional state or we can call that a mental state ก็เวลาเรามีอารมณ์เนี่ยนะครับมันจะส่งผลไปถึง state นะครับ state คือสภาวะเนาะทั้งหมดออกมาเป็น2ประเภทแรกนะครับเหมือนเป็นสภาวะทางจิตใจหรือเราเรียกว่า mental state และอันที่2นะครับคือสภาวะทางกายภาพนะครับหรือเราเรียกว่า physical state is it or physiological or physical state physiology โอเคก็เป็นกายภาพเป็น state นะครับเป็นสภาวะทางกายภาพกับสภาวะทางจิตใจเป็น2อันที่อารมณ์มันแตกออกมา Yep So for example when you are in love you have a certain physiological state and you have a certain emotional or mental state the brain is actually producing neurochemicals a neurochemical called oxytocin which is the neurochemical of love of love yeah okay when you are absolutely when you are when you are in love your brain is creating a molecule called oxytocin we call this the molecule of love โอเคครับก็อย่างอารมณ์เนี่ยนะครับอย่างที่บอกบางทีอารมณ์เราไปอยู่ในทิศทางไหนเนี่ยมันก็จะหลั่งฮอร์โมนอะไรออกมานะครับอย่างเช่นเวลาเราอยู่ในโหมดอารมณ์รักเนี่ยมันก็จะมีฮอร์โมนที่เรียกว่าออกซิโทซินออกมานะครับ and actually by producing this neurochemical it has an effect on your body like it's making you more relaxed it's making your immune system stronger it's making your blood pressure lower so basically it puts you in a physiological state that is very different from when you feel anxious or scared for example นะครับดังนั้นเนี่ยแค่อารมณ์เปลี่ยนนะครับมันส่งผลไปถึงเขาเรียกว่าเคมีในร่างกายแล้วพอเคมีในร่างกายเปลี่ยนนะครับแน่นอนระบบประสาทรับรู้มันส่งผลต่อถึงกายภาพเราเลยเช่นอาการผ่อนคลายที่มากขึ้นนะครับของกล้ามเนื้อ
การที่เขาเรียกว่าอะไรนะการปั๊มของหลอดเลือดเนี่ยต่ำลงนะครับทำให้รีแลกซ์มากขึ้น Yep there's a blood pressure there's a relaxation and what else the effect the immune system gets stronger immune system ก็คือเป็นระบบพวกภูมิคุ้มกันเนี่ยก็ดีขึ้นด้วยนะครับ On the other hand, when you feel angry or anxious, your brain is creating different kinds of hormones, but one that is called cortisol. And cortisol is doing exactly the opposite. It's destroying your immune system, it's raising your heartbeat, and it's making you actually less able to deal with the situation. ครับก็อย่างในทางตรงกันข้ามเลยนะครับแค่อารมณ์เนี่ยอยู่ในโหมดอารมณ์โกรธเนี่ยนะครับเคมีคอลที่ส่งออกมาหรือเคมีที่ส่งออกมาเนี่ยมันจะส่งสารที่เรียกว่าคอร์ติซอลนะแล้วคอร์ติซอลเนี่ยมันจะทำให้คุณคอนโทรลตัวเองได้ยากขึ้นนะครับการเต้นของหัวใจคุณแรงขึ้นและรวมถึงมันลดอัตราการสร้างภูมิคุ้มกันด้วย Yep makes sense so the idea of EET is knowing all this neurochemical neurological background neurocognitive information what if I consider all my emotion as useful นะครับดังนั้นเนี่ยจากภูมิหลังของคุณลอเรนที่เข้าใจในเรื่องของระบบประสาททางเคมีนะครับเข้าใจในการบำบัดด้วยศาสตร์ของวิทยาศาสตร์ด้วยระบบประสาทเนี่ยนะครับแล้วจะเกิดอะไรขึ้นล่ะถ้าเราเข้าใจกลไกทั้งหมดแล้วเราเอามาใช้มันให้เกิดประโยชน์ล่ะ interesting and if I start thinking like that if I start wondering well what if I think about my emotions as being useful because I said earlier if we have emotions it's because evolution it has a function in evolution we are here today we are emotional animals because it has a function to help us survive ดังนั้นจากมุมมองที่คุณลอเรนเห็นว่าเฮ้ยแต่จริงๆมันมีประโยชน์นะไอ้การที่เรามีอารมณ์เหล่านี้มันเป็นวิวัฒนาการที่ทำให้เรารอดดังนั้นมันมีสิ่งที่ซ่อนอยู่ข้างในที่มันน่าสนใจที่เราสามารถเอามันออกมาใช้ได้ That's cool and if it helps us survive it means the only problem I have with my emotion is because I don't know what to do with them นั้นปัญหาของคนส่วนใหญ่นะครับถ้าหากว่าเรารู้แล้วมันช่วยให้เรารอดมาได้เนี่ยคำถามคือถ้าอะไรมันเป็นปัญหาสำหรับเราอยู่ตอนนี้คือเราไม่รู้วิธีการจัดการมันในปัจจุบันมากกว่า interesting again exactly so I want to give an example of how emotion when they are labeled can actually make the situation worse I'll give you an example let's imagine someone who has everything he wants in life let's think about a man who is professionally successful okay he's yeah โอเคก็ลองมองในมุมมึงนึงดูนะครับว่าถ้าหากว่าเราใช้อารมณ์ในทางที่ผิดเนี่ยมันส่งผลกับชีวิตเรามากๆเลยนะครับลองมองดูในเคสนะครับของผู้ชายหนึ่งคนที่ประสบความสำเร็จแล้วนะครับเขามีทุกอย่างครบหมดเลย yes yeah so this man has everything he has a nice job a good salary a nice wife wonderful kids but he still feels depressed นึกภาพดูนะครับถ้าผู้ชายคนนี้ประสบความสำเร็จมีงานที่ดีมีเงินที่ดีมีแฟนที่น่ารักมีลูกที่น่ารักนะครับแต่ยังมีความเครียดอยู่ในตัว and the reason why he feels depressed and he feels bad about it is because we usually label emotions as being good or bad ครับเพราะที่เขาไปรู้สึกแย่เนี่ยนะครับเพราะว่ามนุษย์ทั่วไปเนี่ยชอบเป็นเลเบลหรือว่าไปเขาเรียกว่าไปนิยามนะครับว่าอารมณ์เนี่ยมันมีดีไม่ดีคนชอบไปนิยามอารมณ์ตรงนั้นครับ yes. and when you label emotions are being good or bad the problem is you are framing yourself to feeling guilty for example แล้วเมื่อไหร่ก็ตามนะครับที่ you go first Harry ชัวร์แล้วเมื่อไหร่ก็ตามนะครับที่เราไปตีกรอบให้กับอารมณ์ว่าเนี่ยเป็นสิ่งที่ไม่ดีสิ่งที่มันแย่มันทำให้เรารู้สึกแย่เองในการที่เราไปตีกรอบมันยกตัวอย่างเช่น so for example when you feel depressed
usually because depression is considered negative, then this man is going to feel depressed and guilty about feeling depressed because he's going to say, well, I have everything to be happy, so I feel depressed. I am guilty to feel depressed. นะครับดังนั้นเนี่ยจากการที่พอเขาไปให้ความหมายว่ามันเป็นเรื่องเครียดเนี่ยนะครับพอเขาไปให้นิยามความหมายอย่างนั้นเนี่ยครับ Can you repeat that again? Can you repeat that Sure. again? Sure. So this man has everything he wants, and he still feels depressed. And the problem is because depression is labeled as being a negative emotion. He labeled it as a negative. Exactly. Well, we label depression as being a negative emotion. And because we label, yeah. แล้วก็คนเนี่ยครับไปให้ความหมายนิยามว่าคำว่าความเครียดเนี่ยมันเป็นสิ่ง negative นะ That's right. And because we label depression as being a negative emotion, the man feels guilty because he has everything he needs, basically. We all want to have a nice job, a nice family, wonderful kids. He has everything we all want, but he feels depressed. ดังนั้นพอเขามีสิ่งนี้มันกลายเป็นว่าเฮ้ยจริงๆชีวิตเขามีตั้งหลายอย่างแล้วนะแต่พอไปมองว่าเรามีความเครียดซึ่งเราไปให้ความหมายมันอีกว่าเป็น negative emotion เนี่ยเขาก็เลยรู้สึกผิดครับ And the idea is that if you consider depression negative, therefore you feel guilty about feeling depressed. ดังนั้นถ้าเรามองว่ามันเป็น negative เนี่ยเราก็จะรู้สึกผิดทันทีเลยWhat happens if instead of considering depression as being negative, you consider depression as being information? แล้วจะเกิดอะไรขึ้นครับถ้าเราเริ่มมองว่าคำว่าความกดดัน depression ความโศกเศร้าความเครียดเนี่ยไม่ใช่เรื่อง negative ล่ะแต่เรามองว่าจริงๆมันคือข้อมูล If I consider my depression as being useful, therefore, I have the ability to enhance my perception of the emotion. ดังนั้นเนี่ยถ้าหากว่าคุณลอเรนบอกนะว่าถ้าหากเราสามารถมองออกได้ว่า depression เนี่ยเป็นข้อมูลที่ดี if you see it as a useful and then when you see the emotion of feeling depressed as being useful, it means you're going to look for a way to enhance your experience of the emotion. ดังนั้นนะครับถ้าเรามองมันออกแล้วว่าจริงๆมันไม่ได้แย่นะมันเป็นข้อมูลแล้วมันสำคัญเลยแหละสำหรับที่เราจะเอามาใช้ในการ enhance นะครับหรือว่ายกระดับอารมณ์ตัวเองเนี่ย meaning that there is a way that this emotion can be useful to me, and the question is how should I consider this helpful? ดังนั้นนะครับถ้าเราสามารถทำให้ไอ้อารมณ์แย่ๆตรงนั้นมันกลายเป็นข้อมูลแล้วจากข้อมูลเนี่ยกลายเป็นสิ่งที่ใช้งานได้จริงเป็นสิ่งที่ดีเป็นสิ่งที่สนับสนุนเราเนี่ยนั่นแปลว่าเราเนี่ยก็จะสามารถยกระดับอารมณ์ของตัวเองขึ้นมาได้จากเหตุการณ์นั้นไงแต่คำถามที่ดีที่สุดคือแล้วเราจะทำยังไงล่ะเพื่อที่จะให้เราเปลี่ยนอารมณ์ลบๆตรงนั้นกลายมาเป็นอารมณ์ที่บวกได้ Yeah how we gonna do that Lauren? So the thing is, for example, if I continue with this example of the depressed man, instead when someone tells you I feel depressed, I'm gonna ask him, how do you feel depressed specifically? And then the client is going to tell me I feel very anxious about the future of my kids, for example. งั้นเวลาเราเริ่มจากการถามเขาก่อนนะเนาะว่าเวลาคุณกังวลเนี่ยคุณมีอาการกังวลเป็นยังไงบ้างหรออาจจะยกตัวอย่างมาว่าฉันกังวลเรื่องของอนาคตนะครับ yes exactly so the thing is when someone says I feel anxious it's a low level of fear ครับ and someone says I feel terrified it's a high level of fear เวลาคนบอกว่า anxious หรือกังวลเนี่ยมันคือการกลัวระดับต่ำนะครับคนบอกว่า terrified หรือว่ากลัวมากๆเนี่ยมันแปลว่ามันคือความรู้สึกกลัวในระดับที่เข้มข้นมาก So my client says I feel anxious about the future of my kids because of the problem with the environment. Okay. But anxiety is a low level
of fear. อือฮึก็ความกังวลนะครับเป็นความกลัวในระดับหนึ่ง And if I make my client aware that anxiety is actually the function of anxiety is to get you to find a new behavior to cope with a specific situation. อืมแต่ถ้าเราสามารถตื่นตัวและมองเห็นได้ว่าจริงๆความกังวลเนี่ยมันเป็นสัญญาณบอกบางอย่างนะว่าเฮ้ยคุณน่ะต้องหากลยุทธ์ใหม่ๆในการจัดการและรับมือแล้วมันฟังก์ชันอยู่นะมันกำลังทำงานเพื่อจะบอกเราสิ่งนี้อยู่นะ And this is what EET does. EET considers that if you find a way to relate to your experience that is useful, then your emotion is controllable and beneficial to you. และนี่แหละครับคือ EET นะครับเพราะมันคือการที่เราสามารถเปลี่ยนประสบการณ์ที่มันไม่ดีนะครับอารมณ์ที่มันไม่ดีเนี่ยแล้วย่อยมันมาทำให้มันกลายเป็นสิ่งที่มีคุณค่านะครับสามารถใช้งานได้สำหรับเรานั่นแหละครับคือ EET That is amazing Lauren for EET